Yn y fideo yma, nawn ni ystyried 3 dull gwahanol y ysgrifennu Hafaliad llinell Syth. Nawr, mae'r dull cyntaf yn gyfarwydd i chi o'ch gwaith tygau, sef ysgrifennu Hafaliad yn y ffurf yn hafalu mx adio c. Nawr, rhifau ydy m a c yn fan hyn. Mae m yn cynrychioli graddiant y llinell, hynny ydy pa mor serth ydy fo, a dyn ni'n cael y graddiant drwy ystyried am bob un uned dyn ni'n mynd ar draws i'r dde, sawl uned dyn ni'n mynd i fyny neu lawr. Felly, ar gyfer yr enghraifft yma fan hyn, y llinell yma, dwi'n gweld fan hyn fod graddiant y llinell yma yn 2. Y rheswm, hyrwydd os dwi'n cychwyn yn fan hyn ydyn ni, am bob un uned dwi'n mynd ar draws i'r dde, dwi'n gweld mynd 2 uned i fyny i ddal i fyny fe'r llinell. Felly, 1 ar draws i'r dde, 2 i fyny. Felly, mae hwn, y llinell yma, yn dod o'r ffurf yn hafalu 2x. Nawr, yr ec fan hyn ydy'r rhyngdoriad y. Hyn ydy ble mae'r graff yn croes torri'r echelin y. Ar gyfer y llinell yma, mae'n croes torri'r echelin y yn y pwynt yma, -1. Felly, y hafaliad ydy yn hafalu 2x tynnu 1. Fydda i ddefnyddio y dull yma i mwyn plotio llinellau ar bapur graff. Felly, enghraifft, ar gyfer yn hafalu -3x adio 2, dwi'n gweld fod yr rhyngdoriad y yn 2, plus 2, felly dwi'n cychwyn yn fan hyn, yn 2, a wedyn mae'r graddiant yn -3. Felly, am bob un uned dwi'n mynd ar draws i'r dde, dwi'n mynd 3 uned i lawr. 1, 2, 3. Am bob un uned dwi'n mynd ar draws i'r dde, dwi'n dod 1, 2, 3 uned i lawr. Felly, mae hwnna'n rhoi y llinell iddo fi, sy'n defnyddio premesu rwan i gysylltu'r pwyntiau yma. Dwi'n gweld fod yr llinell yma, yr yn hafalu -3x adio 2 yn mynd i edrych fel yma. Ar gyfer y llinell arall, yn hafalu hanner x tynnu 3, tro hyn mae'r rhyngdoriad y yn -3, felly cychwyn yn -3, ac yna mae'r graddiant yn fan yma yn hanner, felly am bob un uned dwi'n dod o draws i'r dde, dwi'n dod hanner uned i fyny. Ac felly 2 uned o draws i'r dde, dwi wedi mynd 1 i fyny. Felly am bob un uned dwi'n mynd o draws, hanner i fyny, so mae'n dod yn fan yna, ac mynd yn ôl, 1 uned i chwith, hanner i lawr, 1 uned i chwith, hanner i lawr eto. Felly mae'r un yma yn mynd i edrych fel yma. Felly, cysylltu hein. Dyna fo yn hafalu hanner x tynnu 3. Felly hwnna ydy'r dull cyntaf o ddefnyddio hafaliad ar gyfer llinell Syth. Mae'r ail dull hefyd yn mynd i fod yn gyfarwydd i chi o'ch gwaith tygau. Dyn ni'n ystyried yn fan hyn llinellau o'r ffurf ax adio b, adio c yn hafalu dim byd. Eto mae a, b a c fan hyn yn rhifau. Nawr, un ffordd o blotio hafaliadau o'r mor math yma, dyma ni un enghraifft fan hyn, 3x tynnu 2 adio 6 yn hafalu 0, ydy defnyddio y dull cuddiad. So hynny ydy, beth dwi'n olygu fyna, os dwi'n cuddiad y 3x fan hyn, beth sy'n gen i ar ôl ydy -2 adio 6 yn hafalu dim byd. Fydda i ddatrys yr hafaliad yma, hyrwydd os dwi'n adio 2 i bob ochr, dwi'n gweld fod 6 yn hafalu 2, ac yna os dwi'n rhannu bob ochr efo 2, os dwi'n hanneru, dwi'n gweld fod 3 yn hafalu felly mae yn dod yn hafal i 3. A be mae hynna'n ddeithio fi ydy, fod yn 3, wel, os dwi'n sbio ar y graff lle mae yn 3, mae yn 3 fan hyn, so ni'n gallu rhaid croes fach yn fan yna. Yn yr un modd, mynd nôl to hafaliad greiddiol. Cofiwch mi nes i guddiad y 3x er mwyn cael y hafaliad yma. Os dwi'n cuddiad yr darn efo'r y -2 yn y canol, be dwi'n weld wedyn ydy fod 3x adio 6 yn hafalu 0. Ac yna yn fan hyn, beth ydyn ni os o'n i dynnu 6 o bob ochr, mae 3x yn hafalu -6. Ac yna os o'n i rannu bob ochr efo 3, dwi'n gweld fod x yn hafalu -2, oherwydd mae -6 rhannu efo 3 yn -2. Ar y graff, lle mae x yn -2, wel mae x yn -2 fan hyn, so dyma ni rhoi croes fan yna. Ac i blotio llinell wedyn, cwbl sy'n rhaid wneud ydy cysylltu y 2 bwynt yma, efo llinell Syth. A dyna fi wedyn. Yr hafaliad yn eich llinell yn ytrach ar gyfer 3x tynnu 2 adio 6 yn hafalu 0. Nawr, mae'r trydydd dull, y dull ôl yn y fideo yma, mynd fod yn newydd. Mae hwn yn dull Mathemateg Ychwanegol fyny, so dio ddim yn yr gwaith tygau arferol. A be dyn ni'n ystyried ydy llinell
sydd efo graddiant m a sy'n mynd trwy'r pwynt cyffredinol ddydyn ni x1 1. Felly, dyn ni'n gwybod graddiant y llinell pa mor serth ydy o, a dyn ni'n gwybod un pwynt mae'r llinell yn mynd drwyddo fo, sef x1, y1. Nawr, os dwi'n gwybod y ddau ddarn wybodaeth yma, yr hafaliad ar gyfer y llinell ydy tynnu y1 yn hafal i m y graddiant x tynnu x1. Felly, enghraifft, dydyn ni fod gen i fi linell sydd yn mynd trwy'r pwynt 1, 3 a sydd efo graddiant 2. Felly, y pwynt cyffredinol fan hyn ydy x1, y1. Mae gen i fi bwynt fan hyn 1, 3, felly mae x1 yn 1 a mae y1 yn 3. Mae graddiant yn 2, felly hwnna di'r m yn yr hafaliad. Felly, yn defnyddio'r hafaliad cyffredinol fan, beth sydd gen i fi, os gen i fi llinell yn mynd trwy 1, 3 efo graddiant 2, yr hafaliad ydy tynnu y1, sef tynnu 3, yn hafal i m y graddiant 2, a dy mewn crefachau x tynnu x1, sef 1. Taclus o'n i fyny, ehangu'r gronfach, mae tynnu 3 yn hafal i 2x tynnu 2, ac yna os yna i adio 3 i bob ochr, dwi'n gweld fod yn hafal i 2x tynnu 2 adio 3, ac yna dwi'n gweld fod -2 adio 3 yn 1, felly yn hafal i 2x adio 1 os o hwn. Nawr i gael gwylio hwn efo'r graff, cofiwch be nes i ddeud oedd fod gen i fi llinell sy'n mynd trwy'r pwynt 1, 3, felly os na i i'r graff yn hyn ydyn ni, a plotio'r pwynt 1, 3, ac yna oedden ni'n deud fod y llinell yma efo graddiant 2, felly sy'n ni'n cychwyn i fan hyn fan, graddiant 2 yn golygu 1 i'r dde, 2 fyny. Felly am bob un dwi'n mynd o'r chwith, dwi'n mynd 2 lawr. So 1 i chwith, 2 lawr. 1 i chwith, 2 lawr. Felly mae'r llinell yma, mae'n edrych fel yma. Ac yna trwy ddefnyddio'r fformula, be nes i ddiweddu hefo oedd 2 yn hafal i 2x adio 1. Wel, mae hwnna'n y ffurf yn hafal i mx adio c, a 2x adio 1 wedi'i gadarnhau hynny, oherwydd hefo'r plus 1, mae gen i fi'r rhyngdoriad o 1 fan hyn, a hefo'r 2x fan hyn, mae hynna'n cadarnhau fod y graddiant yn 2, a dwi'n gweld hynna eto o'r graff 1 i dde, 2 fyny. Gan diolch i ni wneud un enghraifft arall, yn fan hyn. Dydyn ni tro hyn, bod gen i fi linell sydd yn mynd trwy'r pwynt -5, 9, ac hefo graddiant -6. Nawr, yn ddefnyddio'r hafaliad cyffredinol, mae gen i fi tynnu y1, felly x1, y1 ac m eto. Felly tynnu y1 ydy tynnu 9. Mae hwnna'n hafal i graddiant -6, ac yna x tynnu x1 ydy x tynnu -5. Wedyn, tynnu 6, na gen, tynnu 9, yn y tref, yn hafal i -6, a dyn gafod tynnu rhyw negatif i fath ag adio, mae hwn yn fod o'n rhyw fath ag -6x adio 5. Ehangu'r gronfach, tynnu 9 yn hafal i -6x tynnu 30. Ac yna drwy adio 9 i bob ochr, mi'n ddiweddu efo hafaliad o'r ffurf, yn hafal i mx adio c, yn hafal i -6x, ac yna mae -30 adio 9 yn -21. Felly, yn yr hafaliad yma, mae efo graddiant -6 a'r rhyngdoriad ydy -21. Nawr, ar y sgrin yn awr, mae yna set o ymarferion i chi ceisio ar y dull newydd yma, y trydydd dull dyn ni wedi ystyried. Rwch gynnig ar y cwestiynau yma, ac yna efo'r atebion sy'n dyfynu rwan ar y sgrin, marciwch eich gwaith, gyda o faint o hynna gafoch chi yn gywir wrth i ceisio nhw. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.